mengabarkan tentang rukun iman. Enam rukun yang paling utama harus kita yakini. Satu, iman kepada Allah. Dua, iman kepada malaikat. Tiga, iman kepada kitab Allah. Empat, iman kepada Rasul. Lima, iman kepada hari akhir. Enam, iman pada qada dan qadar. Hai kawanku, akan kabarkan tentang rukun iman. Enam rukun yang paling utama harus kita yakini. Satu, iman kepada Allah. Dua, iman kepada malaikat. Tiga, iman kepada